Hon gan T H Parry-Williams. Beth yw'r ots gan ei fi am Gymru? Damwain a hap yw fy mod yn ei lebart yn byw. Nid yw hon ar fap. Yn ddim byd ond cilcyn o ddear mewn cil fach cefn, ac yn dipyn o boendod i rai sy'n credu mewn trefn. A phwy sy'n trigon y fangre, dwedwch i mi? Pwy ond gwahilion o boblach, peidiwch da chwi. A chlegar am uned a chenedl a gwlad o hyd, mae digon o rhain, heb Gymru yw cael yn y byd. Rwyf wedi alaru ers talwm a glywed grwn, y sŵn bond i grybwyll yn cadw sŵn. Miaf am dro i osgoi ei lleferydd a'i llên, yn ôl i'n cynefin gynt am dychymyg yn drên. A dyma fi yno, diolch am fod ar goll, ymhell o gyffro geiriau'r eithafwyr oll. Dyma'r wyddfa a'i chryw, dyma lymder a moel i'r tir, dyma'r llyn a'r afon a'r clogwyn ac ar fy ngwir. Dacw'r tŷ llyn ganed, ond wele rhwng lawr a ne, mae lleisiau o drychiolaethau ar hyd y lle. Rwy wedi dechrau simsanu braidd ac meddaf i chwi, mae rhyw ysictod fel petai'n dod droso fi. Ac mi glywaf grafangau Cymru'n dyrdynu fy mron, Dyw am gwaredo, ni allaf ddianc rhag hon.